Yo no tengo nada que hablar contigo. ¡Lárgate! Valió la pena cambiarme por Alipio. Dejar a tu hija, a tu familia. Partir nuestra vida en pedazos. Cualquier cosa era mejor que estar con un delincuente asesino. Ahora Alipio, por el que me cambiaste, es cualquier cosa. Pensé que te había ido mejor con él. Alipio es mejor hombre. Es mejor padre y más responsable que tú. No piensas que voy a regresar contigo. Antes te mato. Tú te moriste para mí el día que te largaste con mi hermano. Ese día te enterré. A mí, lo único que me importa ahora es recuperar a mi hija y a mis nietos. ¿Qué haces tú acá? No vas a tenerlos. Ellos no te merecen. Desaparécete antes que te rompa la cara y me olvide que eres mi hermano. De esto conversamos otro día. Nelson está dispuesto a todo. Él no puede volver acá. ¿Qué vamos a hacer con él, Alipio? Tenemos que pensar en algo. ¡Piensa, idiota! ¿Y ahora por qué estamos celebrando? Por la suerte de habernos conocido. No puedo creer que estoy conversando con el rey del swing. Tus fans deben estar muertas de celos. Mira quién habla. Acá la famosa eres tú. Yo solamente soy un chico que vino de provincia. Tú eres la base de la orquesta, Angelito. Sin ti, la familia no sería nada. Díselo a ellos. Pero si todo el mundo lo sabe, es un secreto a voces. ¿Por quién crees que van las chicas a verlos? Por mi hermano, por Gary, el rico, el guapo. Tal vez él tenga jale con las chiquitas quinceañeras y calabazas, pero tú eres el cerebro de la orquesta. Eso es lo que se habla en el negocio. Tu papá es el jefe, pero quien navega el barco eres tú. ¿Sabes qué? Conozco al dueño local. Es mi pata. Le voy a pedir el mejor champán. Pero vas a regresar, ¿no? No te vayan a secuestrar por ahí. Aló. Bamba. Eres una genia. Ahora quiero que uses todos tus poderes especiales y le saques billetes de pata. Tenemos que conseguir por lo menos 5.000 soles para pagar el depa y las tarjetas de crédito. Vi que no tenías nada para tu cama. Te traje estas frazadas. Aquí debe de correr mucho viento por las madrugadas. Papá, ¿por qué no vienes a cenar a la casa? Puedes conversar con Kiarita, a ella le encanta nuestra canción. No, prefiero quedarme. Tengo que ensayar los temas de la banda. No te preocupes, yo tengo un sanguchito por ahí. Ven a comer comida de casa. Te puedo preparar el seco que tanto te gusta. Por favor, Estrella, no insistas. Ven a pasar un momento bonito con tu nieta. Ella no sabe que es mi nieta y nunca lo sabrá. No te preocupes, Estrella. Anda a tu casa, con tu familia. Este no es el lugar para ti. Está bien. Chao, papá. Cuídate. Chao. Chao. Don Nelson, Estrella lo quiere. Lo sé. Es que hoy día vi a Flavia y... me he puesto así. ¿Y sabes qué es lo peor? Que ella sabe que cometí un error al irse con mi hermano. Le hierve la sangre. Por eso se ha quedado todo así, toda amargada. Papá, mi mamá también debe estar amargada por no estar contigo. Ella lloraba cuando no estaba a tu lado y cuando se iba a dormir repetía tu nombre hasta quedarse dormida. Capitán, basta de chismes. Hay que terminar el cuarto de don Nelson. Está bien, papá. Ey, tranquilo. Nada de estar diciendo que Estrella es su hija. Es un secreto. Vamos. Ya. ¿Qué tal ese clavito? ¿Quedó bien? Sí. Justa, justa, justa. No quiero que pienses que hago esto con todo el mundo. No soy de traer chicos a mi casa. Pero tú eres diferente. ¿Quieres que te diga la verdad? Dime lo que quieras. Es que... yo siempre te he admirado. Tengo todos los discos de la familia y siempre me ha gustado cómo tocas el bajo. Bromeas, ¿verdad? ¿Dónde está la cámara escondida? Ya ves, ahora vas a pensar que soy una de esas fan enamoradas que persiguen a su artista favorito. No, para nada. Al contrario, pienso que eres... increíble. Eres... una superpoderosa. Siento como si te conociera toda la vida, Angelito. De verdad me gustas. Y tú a mí. Y si quieres, no hacemos nada. Solo conversamos. Estamos juntos. A mí me encanta escucharte. Eso dicen todos. Pero después te usan y te botan como juguete roto. No sé con qué clase de infelices hayas estado. Pero a mí me enseñaron que a una mujer se le respeta. Eso es lo que hace un varón. Pedazo de luna, mi corazón te anda buscando. ¿Dónde te has ido, cariñito mío? No puedo hacer esto. Perdóname, qué vergüenza. No, tranquila. Ey, ven, mira. Eres muy linda cuando te arrochas. Más aún cuando... Eres preciosa. Si es algo importante, contéstame. Ahorita nada es más importante que tú. Mira, hijo. Te traje tu peluche. Es que dejaste en la casa. No quiero. ¿Me tienes miedo, Kevin? Claro. Sabe Dios las cosas terribles que le habrás dicho de mí. Clarisa, anda al grano. Estás asustando a Kevin. Si te dejé entrar, es porque no me interesa estar en guerra contigo. Hijo, ¿te acuerdas cuando te dio apendicitis? Estabas llorando mucho de dolor. Felizmente que te operaron rápido. No podías dormir y esa noche recuerdo que no me dejaron quedarme a tu lado. Y yo fui a la casa corriendo y te traje tu peluche. Y abrazaste a tu peluche y te quedaste dormido. Aunque ya seas un chico grande, tú siempre vas a ser mi niño. Siempre.